Komið sæl og verið hjartanlega velkomin á lokaathöfn Nótunar 2017. Þetta í 8. sinn sem að Nótan haldin. En við hlýddum á verkið Nótutón eftir Tryggva M. Baldvinsson og það var brasshópur Tónó sem flutti verkið en stjórnandi var Vilborg Jónsdóttir. Brasshópinn skipa á trompet Gunnar Kristinn Óskarsson, Ingibjörg Ragnheiður Linnet, Ólafur Elliði Halldórsson, Þórður Hallgrímsson, á horn Benedikt Máni Lúðvíksson, Erling Róbert Eydal, Ottó Már Ívarsson, á básúnu Gunnar Helgason, Steinn Völundur Halldórsson, baritón Bjarki Rafn Andrésson, túba Breki Sigurðarsson og slagverk Kormákur Logi Bergsson og Svanhildur Lóa Bergsteinsdóttir. En það hefur verið stórkostlegt að fylgjast með tónleikum Nótunar í dag, kl. 12:14 og hér á þessari lokaathöfn verða veitt verðlaun og viðurkenningar. En mig langar til þess að biðja Tryggva M. Baldvinsson að koma á svið og flytja ávarp. Við skulum gefa honum gott klapp. Gestir, það mér mikill heiður að fá að ávarpa þessa samkomu og afhenda hér aðal viðurkenningu dagsins, sjálfa Nótuna 2017. Mér skilst reyndar að ég sé varaskeifa hér í dag. Sjálfur forseti lýðveldisins Guðni T.H. Jóhannesson átti að standa hér í minn stað en hann víst í útlöndum. Svo þið verðið að láta ykkur nægja að forseta tónlistardeildar Listaháskóla Íslands. Þið sem hér eruð í dag hafið sennilega öll heyrt eða lesið greinar hvað það hollt og gott að senda börnin okkar í tónlistarnám. Það guð bæta annan námsárangur, samskiptahæfni og tónlistarnám hvað það var sérlega mikið forvarnargildi. Allt þetta gott og blessað og eflaust dagsett. En það má þó aldrei gleyma því að stærsta gjöfin sem fylgir tónlistarnámi tónlistin sjálf. Þeim sem gert kleift að gera tónlistina að ferðafélaga sínum í gegnum lífið, gert mögulegt að gera tónlistina hluta af sínu daglega lífi, eru einfaldlega ríkari fyrir vikið. Það engir bankar eða tortóla peningar sem geta komið í stað tónlistarinnar og svo eru vextirnir af tónlistinni líka miklu meiri. Tónlistarnám ekki auðvelt og það á heldur ekki að vera það. En svo umbun sem kemur á móti bætir upp allan þann tíma og allt það erfiði sem hefur farið í æfingar og undirbúning. Þó verðlaunin í dag séu kannski í formi fallegs farandgripar, ég þess fullviss að allir sem fluttu tónlistina hér í dag og allir þeir og öllu börn sem tóku þátt í undankeppni Nótunar landið vítt og breitt hafa fengið sín verðlaun í formi þeirrar óviðjafnanlegu tilfinningar að fá og geta flutt tónlist fyrir sig og aðra. Í Nótunni eru nefnilega allir sannarlega sigurvegarar. Og lokum ætlaði ég nú bara að segja þetta. Það þarf ekki að gera öll börn í tónlistarnámi að atvinnumönnum. En öll börn ættu að fá tækifæri til að gera tónlistina að hluta af sinni tjáningu. Farveg fyrir þann sköpunarkraft sem býr innra með okkur öllum. Tónlistarnám á ekki að vera forréttindi, tónlistarnám mannréttindi. Til hamingju aðstandendur Nótunar, til hamingju allt þetta efnilega tónlistarfólk, til hamingju aðstandendur og ekki síst til hamingju Ísland. Takk fyrir. Við þakkum honum Tryggva fyrir þetta. En þá komið að afhendingu þátttökuskjala og ég vil gjarnan biðja alla þáttakendur að koma upp á svið og í hljómsveitum þá vil ég fá alla upp á svið en ekki bara þá sem átt að veita viðurkenningu viðtöku. Gjörið þið svo vel.
Gefum þeim bara gott klapp. En það mikill heiður að taka þátt í þessum tónleikum Nótunnar í Eldborg og merkilegt að vera valin til þess að fá að flytja hér tónlist. En þá vil ég biðja yfirstjórn Nótunnar að koma á svið og þar fremst í flokki Dagrún sem fulltrúi yfirstjórnar Nótunnar og hún mun taka til máls. Við gefum henni jafnvel gott klapp. Komið í sæl, þvílíkur hópur og þvílík veisla. Hér höfum við haldið upp á Nótuna í allan dag. Við höfum hlýtt á tæplega 150 börn hér spila og syngja hér í allan dag. Og þvílík veisla. Það sem þessi krakkar búin að leggja á sig, kennararnir, þau eru að koma alls staðar að. Flytja verk sín, búin að leggja mikið á sig til þess að koma til þess að geta verið með okkur hérna í dag. En nú komið að því að afhenda þátttökuskjöl. Mér langar samt aðeins áður en við gerum það að tala þessa lokahátíð. Hún með öðru snið en við höfum haft hana undanfarin ár. Við ætlum að hafa hana stutta. Við ætlum að leyfa þeim sem þurfa að komast í flug og leyfa yngsta fólkinu sem orðið þreytt eftir langan dag að komast heim. Þannig við ætlum að afhenda þátttökuskjöl hérna núna og svo 10 viðurkenningar fyrir framúrskarandi flutning. Og svo eitt atriði sem verður valið besta atriði dagsins og það atriði verður endurflutt hér á lokahátíð. Og þar með lokahátíð lokið og þeir sem þurfa að fara mega það. En auðvitað óskum við eftir því að þeir sem geta sitja áfram því að við ætlum að halda áfram þó að lokahátíð sé lokið og taka upp þessi 10 atriði sem fá sérstaka viðurkenningu fyrir framúrskarandi flutning í dag. Þannig að við höfum sjálfa athöfnina stutta þannig að þeir geti farið sem þurfa. En við viljum endilega hafa sem flesta í salnum til þess að hafa athöfnina eins glæsilega og eins svona alvöru fyrir þau sem verða í upptökunum. Því að eins og þau hafið séð þá Ríkisútvarpið, sjónvarpið með myndavélar hér og ætla að taka upp öll þessi 10 atriði. En þá bara komin að því að veita afhenda þátttökuskjöl og það eru allir sem tóku þátt í dag sem fá þátttökuskjöl og viðurkenningu fyrir þátttöku.
Og þá ætla ég að biðja einhvern fulltrúa frá tónlistarskóla Vopnafjarðar að koma hingað. Og þeir sem eru til stórum hópum geta auðvitað ekki, hópurinn kemur ekki allir hingað upp, heldur bara sendi fulltrúa sem til þess að sækja við í kringaskjal. Svo ætla ég að biðja hana Kristínu Viðju að koma og taka hérna við þátttökuskjali. Og svo það Ragnhildur Sigurlaug Guttormsdóttir frá tónlistarskóla Skagafjarðar. Og svo ætla ég að biðja Hafþór Óskar Kristjánsson frá tónlistarskóla Hafnarfjarðar að koma. Og svo það Jakob Kristjánsson og Patrekur Aron Gretarsson frá tónskóla Neskaupstaðar. Þið megi koma báðir, þið ekki í hópi. Endilega komið þið báðir. Og frá Söngskóla Sigurðar Dements það hún Resarda Jónsdóttir. Resarda Jónsdóttir. Frá tónlistarskólanum á Egilsstöðum það Jóhanna Natalía Sjölína. Og svo það hann Alexander Viðar frá tónlistarskóla Kópavogs. Hákon Aðalsteinsson frá tónlistarskóla Hafnarfjarðar. Marianne Reni frá tónlistarskóla Bolungarvíkur. Anja Hrund Sjardók frá tónlistarskóla Fáskrúðsfjarðar og Stöðvarfjarðar. Aron Otto Jóhannsson frá tónlistarskóla Ísafjarðar. Og þá ætla ég að biðja tónlistarhópinn frá tónlistarskólanum á Tröllaskaga. Ég ætla að biðja þau að koma öll og senda einn fulltrúa sig hingað til þess að sækja þátttökuskjölin, 1 eða 2, hvort sem konurnar mæta. Og svo langar mig að biðja einhverja fulltrúa frá tónlistarskólanum Dóri Mí að koma og sækja þátttökuskjölin fyrir þann hóp, fyrir popkortshópinn. Já, þá það 1 eða 2 fulltrúar frá skólakljósum Kópavogs. Búið að ákveða hverjir koma fyrir þeirra hönd. Einhverjir sem ekki farnir í fermingarveislu. Og þá það Svanhildur Lóa Bergsveinsdóttir frá tónlistarskóla Garðabæjar. Og má ég biðja einhvern fulltrúa frá tónlistarskólanum á Egilsstöðum að koma. Þeir eru svo skuggalegir þessir á Egilsstöðum. Og þá langar mig að biðja einhvern fulltrúa úr 5-munni frá tónlistarskóla Sigursveins að koma og sækja þátttökuskjölin fyrir þann hóp. Og Sólveig Aðalbjörg Guðmundsdóttir frá tónskóla Sigursveins líka. Og enn einn frá tónlistarskóla Sigursveins, það María Emilía Garðarsdóttir. Og frá tónlistarskóla Kópavogs, það þær Anna Rún og Hugrún, þið megið koma báðir, þeir eru bara 2. Og frá Söngskólanum í Reykjavík það Einar Dagur Lánsson. Og aftur frá Söngskólanum í Reykjavík fá fulltrúa úr Hum-Hum-Hum-kvintendinum. Ætlar þú að taka á móti því líka? Já. Og þá langar mig að kalla fram fulltrúa frá tónlistarskólanum á Akranesi. Og þá skulum við gefa þessum fengulega hóp risastórt klapp.
ljósmyndari, hann Styrmir í salnum og hann ætlar að taka mynd af ykkur þegar þeir eru glöð með hérna skjölin ykkar. Þeir eru þetta ekki smögt, þess að getur má ég sjá ykkur veifa. Má ég sjá ykkur veifa. Og valnefndin fékk það geysierfiða verkefni að velja þessi 10 atriði og ég spyr bara hvernig er það hægt, maður spyr sig. En mig langar til þess að biðja valnefndina að koma hér upp og valnefndinni í ár skipa þau Nikola Lolli fiðluleikari, Selma Guðmundsdóttir píanóleikari og Hulda Björk Garðarsdóttir óperusöngkona. Og þau munu veita þessar viðurkenningar í grunnnámi, miðnámi og framhaldsnámi. Við skulum gefa þeim gott klapp. Já, þá ætlum við að byrja á að afhenda viðurkenningar fyrir framúrskarandi flutning í flokki einleiks, einsöngsatriða í grunnnámi og við byrjum á að kalla fram Marianne Reni. Og þá einnig í grunnnámi er Ragnhildur Sigurlaug Guttormsdóttir. Og þá þriðja viðurkenningin fer til Kristínar Viðju Vernharðsdóttur. Í mitt nafn hefur valnefnd valið fyrir framúrskarandi flutning í flokki einleiks og einsöngsatriða Anja Hrund Schönn. Aron Otto Johansson. Í mitt námi hefur valnefnd fyrir framúrskarandi flutning í flokki samleiks og samsöngsatriða Skólahljómsveit Kópavogs. Framúrskarandi flutning í flokki einleiks og einsöngsatriða í framhaldsnámi og þá vil ég kalla hérna fyrst Sólveigu Aðalbjörtu Guðmundsdóttur. Og svo er það Svanhildur Lóa Bergsveinsdóttir.
framúrskarandi flutningi í opnum flokki og þá viðurkenningu hlýtur Dixon Odde. Já, þetta er glæsilegt. Ég vil biðja þessa 10 sem að hljóta viðurkenningu fyrir framúrskarandi árangur að fara hér á bakvið. Þau þurfa að undirbúa sig fyrir upptöku á sínu atriði. En ég vil bara að við gefum þeim öllum gott klapp sem eru hér á sviðinu. Þú þetta ykkur! Verðlaunagripurinn Nótan er hannaður af Svövu Björgu Einarsdóttur listakonu og hún hefur greypt í gler merki nótunar sem valið var í samkeppni meðal nemenda í Listaháskóla Íslands árið 2010 og Hrefna Sigurðardóttir átti vinningstillöguna. Nú, handhafi nótunar 2017, það er viðurkenning fyrir besta atriði nótunar. Ég vil biðja Tryggva M. Baldvinsson að koma á svið. Gefum honum gott klapp. Mikil ánægja að fá að afhenda nótuna 2017 en þennan fallega farandgrip hlýtur að þessu sinni Anja Hrund Sjadok, píanóleikari á Tónlistarskóla Fáskrúðsfjarðar og Stöðvarfjarðar. Það er tónastöðin sem veitir handhafa nótunar 2017 sérstök verðlaun. Það er Theodóra Þorsteinsdóttir sem afhendir þessi verðlaun og gefum henni gott klapp. Nú og það er komið að því að tilkynna þátttöku á tónleikum Sinfóníuhljómsveitar áhugamanna. En Sinfóníuhljómsveit áhugamanna er ný samstarfsaðili nótunar í ár og hún býður nokkrum framúrskarandi atriðum á nótunni að koma fram á tónleikum hljómsveitarinnar í nóvember 2017 í viðurkenningarskyni. Atriðin sem verða fyrir valinu geta komið úr hvaða átt sem er og það í rauninni getur verið hvaða þátttöku og viðurkenningaflokkur sem er. En sá sem mun veita þau verðlaun er Oliver Kentis, tónskáld og stjórnandi og við bjóðum hann velkominn á sviðið. Til hamingju með daginn, allir tónlistarmenn og konur, fyrir frábæran dag. Þetta er búin að gera lífið mjög erfitt fyrir okkur. En rétt aðeins til að kynna hljómsveitina ég ætla að byrja einn af stjórnin að segja smá Sinfóníuhljómsveit áhugamanna. Gleðilega hátíð allt ykkur. Sinfóníuhljómsveit áhugamanna og Nótan hafa með sér samstarf eins og hefur komið fram og þetta var gert í fyrsta skipti fyrra. Þá komu nokkrir af þáttakendum í Nótunni fram á tónleikum með hljómsveitinni og spiluðu kafla úr einleikskonsert sem þau hefðu eftir og flutt hérna á Nótunni og þetta ætlum við að endurtaka í ár. En Sinfóníuhljómsveit áhugamanna var stofnuð 1990
og stofnandi hennar hét Ingvar Jónasson og var violinleikari í Sinfóníuhljómsveit Íslands. Og við köllum nú Sinfóníuhljómsveit Íslands Sinfóníuhljómsveit atvinnumanna, þau fá borgað fyrir að spila, en Sinfóníuhljómsveit áhugamanna, við fáum ekki borgað fyrir að spila og við göndumst með það þetta sem aðalmunurinn á svona hljómsveitum. En þetta semst vettvangur fyrir fólk sem hefur lært á Rostus eða strengjahljóðfræði, semst hljómsveitarhljóðfæri, en hefur atvinnað af einhver allt öðru og kemur semst á æfingar vikulega og þar hefur, svona maður segja, þverskurður á þjóðfélaginu hittist til þess að spila hljómsveitartónlist saman. En aðalstjórnandi síðan 2005 Oliver Kendis sem er hér í stjórn Nóttina líka og hann ætlar að upplýsa það hver hittur þessa viðurkenningu. Það var mjög erfitt að velja, en það tókst fyrir rest. Mig langar að kalla fram til mín Marja Emilíu Garðarsdóttir. Þetta er glæsilegur hópur og nú vil ég bara biðja þátttakendur að hneigja sig fallega og við gefum þeim gott klapp. Það er bara meira sviðum, gjörðu svo vel. En ég þakka ykkur kærlega fyrir þetta allt saman hér, þetta var glæsilegt. Og nú mun sem sé handhafi Nótunum 2017 flytja verk sitt og fleiri atriði hér á eftir. Ég þakka ykkur kærlega fyrir og vona þið hafið notið. Takk.
Lord.